Nɛr malä kɛ nhiam kɛnɛ a diaal in kɔn tin ba ruacni ba kɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Bia kä mal. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mɛn banɛ ruac thi̱n ɛ ta̱a̱ da̱a̱n a cuc Nuɛri kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Kä ci nɛy tin kɔn tin la di̱t kiɛ kua̱r Nuɛri tin te rɛy wec kä Juba ci kɛn diɛɛr kɛ tëk da̱a̱n ɛn tëk Nuɛri kɛ jɛ. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö cuc kɔn kä cuɔ̱cdan no̱o̱ŋɛ nɛ kɔn diaal tin kɔn tin ca jɔkdiɛn ca jɛ wël nɛy tin kɔn ti la Nuɛri. Kä jɛn lɛr ɛmɛ mi bi kɔn ɛ latdɛ banɛ ruac kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn jek Nuɛri ciaŋ a bec kɛ jɛ. Kɛn mɛn da̱a̱n ɛ la̱t kɛ nɛy tin kɔn ti la kua̱r kiɛ bo̱o̱th rɛy wec kä South Sudan tin kɔn tin ci diɛɛr kɛ tëk da̱a̱n ɛn tëk Nuɛri. Kiɛ dɔ̱ŋ gɛy nikɛ banɛ jɛ jek kä jɛn lɛr ɛmɛ. Kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n derɛ jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dee kɛn ti̱ti̱n dee kɛn ka jek bä. Kä mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n derɛ subscribe kä derɛ notification bell derɛ jɛ tuany. Kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup kä ji̱. Jɔw mɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee kɔn ɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n cɛ ben kɛ jɛ. Nɛy tin kɔn ti cuc kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ni tin la Nuɛri. Cuɔ̱c ɛn da̱a̱n ɛn cuc naath kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan, cuc ni Nuɛri, cikɛ nɛy diaal. Mi guic kɔn ta̱a̱ da̱a̱n ɛn ca system ca jɛ design kɛ jɛ, ɛ nɛy tin kɔn tin te nhiam rɛy wec kä South Sudan, ce̱tkɛ ja̱a̱ŋ tin kɔn tin bo̱o̱thkɛ nɛy diaal rɛy wec kä South Sudan, ala system ca design ɛ lo̱o̱ thilɛ mi dee Nuɛri jek kɛ nyiriɛn kɛnɛ lo̱kdiɛn kɛ Nuɛri rɛy wec kä South Sudan. Mi ruac kɔn kɛ man Nuɛri rɛy wec kä South Sudan, Nuɛri ŋotdɛ kɛn kɛ rɔ̱diɛn ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ŋa̱ni. A jɛn mi cuc kɛ kɔn kɛ jɛ. Mi ŋäc Nuɛr rɔɔdɛ ni ɣöö yɛ ŋa, ci na dee cuc. Kɛ ɣöö kui̱ny Nuɛrɛ ɛn ɣöö yɛ ŋa, a jɛn mi cuc kɛ na. Kɛ ɣöö ku kɛn lɔ guɔ̱ɔ̱rä ja̱a̱ŋ, lo̱ teni kɛn kɔrɛ ja̱a̱ni, ci kɛ rɛ ŋäc ɛn ɣöö kɛn bä dee lɛ luɔ̱k, dee lɛ luk ni kɔriɛn, nɔmɔ ɛ kɛl mi ja̱ŋ Nuɛri kɛ ɣöö bikɛ cuc. Mi ruac kɔn kɛ kui̱ man Nuɛri rɛy wec kä South Sudan te man mi tɔ̱ tëë thi̱n. Tëëkɛ nɛy tin kɔn in tekɛ buɔ̱m kɛ nɛy tin kɔn in thil buɔ̱m. Nɛy tin thil buɔ̱m ca jɔwdiɛn ca jɛ liŋ. Kɛ ɣöö kɛn go̱o̱r kɛn ɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö dee kɛn naath dee kɛn kɛ lätdikä nɛy ti kɔn la Nuɛri. Duundɛ ɣöö ca jɔwdiɛn ca jɛ liŋ cäŋ ci raan cɛ wä ruacɛ ca jɔwdɛ mi latdɛ ca jɛ bi dhil liŋ. Kɛnɛ tɔ̱ni bitkɛ mi ci raan wee ruacɛ ba cu jiök ɛn ɣöö ji̱n ci ji̱ raan wec. Dɔ̱ŋ ba go̱r ɛn ɣöö ba jɛ yiɛn kiɛ ba go̱r ɛn ɣöö ba jɛ lät kä riɛk. Kɔn ɛmɔ jɛn da̱a̱n ɛ la̱t kɛ nɛy tin kɔn ti lo̱k ɛ Nuɛri. Kɛ kui̱c ɛmɔ bitkɛ kɛ nɛy tin kɔn tin thil lua̱ŋ. Bi ram ɛ biɛtdɛ mi ci wee kɛ kap jɔwdɛ nhial lo̱o̱ dee ji̱ liŋ ba ji̱ cɔl ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱ ram mi jiääk kiɛ ji̱n tribalist mi ci naath cikɛ nhɔk nhɔk ni Nuɛrikun kä jɛn ɔ na̱k ni Nuɛri rɛy wec kä South Sudan. Thilɛ ti kɔ̱kiɛn ti kua target ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ɣöö kä ko̱r ko̱ tuɔɔkä jɛ. Kɛ ruɔ̱n 2013 a ci kɔn mëëdan ɛ ci tuɔɔk canɛ jɛ nɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee kɔn tin kɔn la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn dee kɔn kɛ ŋa̱c. Ɛn jɔw kɔn, ɛn jɔw liŋ kɔn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ruacni kɔn kɛ ta̱a̱ da̱a̱n a cuc Nuɛri kɛ jɛ. Nɛy tin kɔn tin tekɛ lua̱ŋ kiɛ tin tekɛ buɔ̱m. La ji̱ kɛn yio̱w. La jakä kɛ guäthni tin kɔn tin te Nuɛri thi̱n kɔ bi kɛn Nuɛri. Bi kɛn kɛ wä intimidate. Kiɛ bi kɛn cɛrkiɛn bi kɛn kɛ wä nyuɔn kɛ wä bikɛ gua̱n tɛɛr. Bi kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r. Yɔm mi ca ruacdiɛn ca jɛ lo̱k kɛ kɔrɛ bi gua̱n tɛɛr. Bɛ diec bɛ jɛ cu jak kä ba Nuɛr ba kɔn näk. Ɛ jɛn da̱a̱n lɛr rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Tuɔɔk ɛ wi̱i̱ ni Nuɛr diaal in kɔn ti la counties ni Nuɛri. Thilɛ mal mi te thi̱n, na̱kɛ gaat, na̱kɛ mɛn, na̱kɛ ŋuɛ̈ni. Ɛ jɛn da̱a̱n lɛr rɔɔdɛ. Ca Nuɛri cakɛ näk lɔrä baŋ, na̱kɛ kɛ kɛ ɣöö kɛn kɛn i̱ tin kɔn tin guɔ̱ɔ̱r kɛ Kiir Mayardit kiɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ juɔ̱ɔ̱r, kɛn kɛ ruacdiɛn kɛn kɛn ɛ nhɔk. A jɛn mi nɛn yɛn ɛn tämɛ tuɔɔkä Fangak, tuɔɔkä Panyijiar kä Mayom, tuɔɔkä kä Nasir kä Ulaŋ, tuɔɔkä kä Luŋcuk. Kɛn i̱ dee ti kɛn i̱ ti ca go̱r ni ɣöö dee kɛn kumɛ Kiir Mayardit, kumɛ mi cikɛ näk kɛ ruɔ̱n 2013, ci kɛn ɛ go̱r ni ɣöö dee kɛn kɛ guɔ̱ɔ̱r. Duŋni ɣöö ci gaat Nuɛri kɔn tin ti kɛɛl kɛ Kiir Mayardit tin ca dee diaal jakä siasɛ kɛ nyiriɛn kiɛ kɛ lo̱kdiɛn kɛ Doctor Riek Machar, ci kɛn ɛ go̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ dee Nuɛr dee kɛ tëk. Go̱r kɛn ɣöö dee Nuɛr dee kɛ näk kiɛ dee kɛn kɛ control i̱ kɛ kui̱ kä ɣöö nɛy ti̱ti̱ i̱ cuŋ kɛn kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar. Kä mi guic kɔn ɛ la thuɔ̱k, mi ci kɔn diaal ku wee ɛ canɛ kɛ ku guɔ̱ɔ̱r, ɛ run ŋot dee li̱w ni kɔn nyɔk bä. Kɛ ɣöö kɛn i̱ tin kɔn ti bi nyɔk ɛmɔ kɛ nyieny bä kɛ Kiir Mayardit, Gua̱thdan ca kɛ wä la̱t jɛ kɛ ɣöö Kiir Mayardit la ji̱ kɔn a go̱r ɛn ɣöö bɛ i̱ nööŋ rɛc. Yɔ mi ji̱n ku rɔɔdu lɛ wɛr nyɔk ku kɔt ku kɛ nyɔk kɛ mi wɛrikɛ. Jɛn gua̱thdan bi riɛk ɛmɔ bi cu jek thi̱n. Gua̱thdan thilɛ ji̱ power, thilɛ ji̱ lua̱ŋ, cɛ diɛɛr kɛ ji̱. La kɛn a guic ɛn ɣöö mi ca Nuɛɛri ca kɔk ɛn diaal dɔ̱ŋ dee wi̱cdiɛn dee cu wä kä jɛ. Duŋni ɣöö ciɛ jɛn. Ti nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ cärkiɛn, Nuɛɛri kɛ cärkiɛn, ɛmɛn Nuɛɛri kɔn thil ŋu. Tin kɔn guɔ̱ɔ̱r kɛn jiök nɛɛni kɔ̱kiɛn ti kɛ cärkiɛn. Duŋni ɣöö mi thilɛ mi jiäk mi cup kä raan kɛ jɛn gua̱a̱th la jɛ guic ɛn ɣöö thilɛ mi la riɛk kɛ cäŋ ta̱a̱ kä jɛ ram ɛmɔni. A cäk näk ɛ Nuɛɛr bä bi guic ɛn ɣöö thilɛ riɛk bi ben kä jɛ. Kui̱c ɛn ɣöö gua̱n tɛɛr la go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bi nɛy tin kɔn ti la buɔ̱mdu tin dɔ̱ŋ dee ji̱ luäk run la kɛ kɔn a target kɛn diaal. Yɔ mi cɛ kɛ target yɔ bɛ i̱ kul bi jɛ kɛ juak gua̱thdan ci ku thil power, gua̱thdan tini ji̱n gua̱du kä ruaadu bɛ i̱ kul bi jɛ nɔmɔ ɛ mi la la̱t kɛ ɛ gua̱n tɛɛr. Gɔaa wä dee raan derɛ jal kɛ nɛɛkɛ rɛy cuckä ɛnɔnɔ kiɛ rɛy riäŋä. A dee raan derɛ jal kɛ nɛɛkɛ kä ɣöö ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ Nuääri ci kɛn ŋot kɛ niɛn, Nuääri cikɛ keer. Ɛn ɛ ko̱r dee kɛn ɛ tɛɛr ɛ ko̱o̱p bikɛ rɔ̱diɛn gaŋ. Ɛ dee kɛn ɛ tɛɛr jɛn mi nɛn yɛn ɛn tämɛ gaŋ Nuääri rɔ̱diɛn kä Nasir, gaŋ kɛ rɔ̱diɛn kä Fangak, gaŋ kɛ rɔ̱diɛn kä Unity State. So thil gua̱a̱th mi kɛn ɛ ci Nuääri cikɛ rɔ̱diɛn gaŋ thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn ni nɛy ti tɔt kä rɔ̱diɛn tin kɔn tin ca gak kä Juba, tin la kua̱r, tin guɔ̱r kɛ cië manikiɛn kä rɔ̱diɛn, nɛy tin kɔn tin cam kɛn yuk lɔrä baŋ, tin cam kɛ riɛm Nuääri, tin ci diɛɛr kɛ ɣöö dee Nuääri dee kɛ tëk. Ɛ kɛn nɛy tin kɔn tin kuec kɛ mɛndan lɛr rɔɔdɛ kä Nuääri, kɛ kɛn nɛy tin kɔn tin ca ko̱r mɔ ca jɛ tɛr. Ɛn ɣöö bum kɔn Nuääri bum kɔn, duundɛ ɣöö go̱r kɔn ɣöö banɛ tekɛ kɛl mi bi kɔn ɛ ŋa̱c. Go̱r kɔn ɣöö banɛ gua̱n tɛ̈r banɛ jɛ nyuɔ̱th mi lual. Amäni gaat Nuäär tin kɔn tin ca Nuäär bä ca kɛ nhɔk go̱o̱rä jɛ ɛn ɣöö banɛ kɛ guic ɛ lo̱o̱ kɛ ji̱ tɛ̈ran. Kɛ ɣöö mi ɛ te ci kɔn kɛ nyuth position diɛn kiɛ gua̱thdan tekɛ thi̱n, nɛy ti ba kɔn yɔ̱ŋ kɛ run ti ŋuan ti ŋuɔ̱n nhiam ɛ wä nhiam. So go̱o̱rä jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ banɛ gua̱n tɛ̈r banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ ŋa mi la gua̱n tɛ̈ran, ɛ ŋa mi jak kɔn kä ba kɔn näk, kiɛ ɛ ŋa mi mät kɛ gua̱n tɛ̈r. Kɛ ɣöö mi kɔn ka identify kɛn ji̱ tɛ̈r kɔn ɛ nak kɔn kɔn Nuääri, ɛ jɛn gua̱thdan bi maldan kiɛ matdan bɛ kulɛ ben kɛ jɛ. Amäni ria̱ŋdan bä kä cuɔ̱cdan ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bɛ cu thuk. Duundɛ ɣɔn täämɛ ci cuɔ̱cdan cɛ bi thuk ko̱di. Ŋotdɛ liak kɔn i̱ tin kɔn ti la ji̱ tɛ̈r in nakä kɔn. Käm kɔn kɛ luth. Näk kɛn kɔn kɛ chemical i̱, bä kɛn kɔn kɛ rɛy nhiali, kä ŋotdɛ lar kɔn ɛn ɣöö kɛn kɛ nɛy ti gɔw. Nɔmɔ derɛ kulɛ gua̱a̱di. A cäŋ ɛ Kuoth bɛ ci lɔcdɛ dee tɛth. A wa Kuoth la naath ɛ dueecɛ, gua̱a̱thdan lät yɛn jiäk. A wa cɛ ya kämɛ cuɔ̱ŋdun. So jiɛtdan jɛ nɛ, mät kɔn kɛ gua̱n tɛ̈r, näk kɔn rɔ̱dan kä rɔ̱dan, nyir kɔn rɔ̱dan kä rɔ̱dan, kä ɣöö dɔ̱ŋ dee kɔn man rɔ̱dan kɛ ɣöö bi kɔn tɛɛr kɛ gua̱n tɛ̈r, nɛmɛ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Jɔwä mɛ dee wä kä yiëë yɛn i̱ diaal tin kɔn ti liɛŋ kɛ lɛr i̱ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel ɛn ɣöö kɔn cuc kɔn kä tuɔɔk ni kä kɔn. Kɛ wuɔcdan kɛ jɛ kiɛ banɛ jɛ luäŋ kɛ ɣöö dee kɔn ɛ woc ba ɣöö mi ci kɔn gua̱n tɛ̈r canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ram mɛ gua̱n tɛ̈r kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö derɛ te kutdan, cɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö derɛ thiek kɛ kɔn, derɛ yi̱k na̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔn, dee kɔn ɛ nyuɔ̱th gua̱a̱thdan ɛ bi thi̱n. A jɛn duɔ̱ɔ̱pdan bi Kuoth Nhial bɛ kɔn kulɛ luäk kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö mi wä kɔn ŋot la kɔn buɔth rɔ̱dan kɔɔr, Kuoth bä bɛ ŋot kɛ mi dueecɛ kɔn. Jɔw mɛ dee jɛ nyuak a yɛ kɛɛl ɛn ɣöö cuɔ̱c kɛ kɔn bi wocä kä cuɔ̱c kɛ kɔn bi jakä jaapɛ ti thi̱n ɔni. Mi wä kɔn gua̱n tɛ̈ran ŋa̱c, cɛy tɛnɛdan ɛn dääk kɔn, mi näk kɔn kɛ wɛr kɛnɛ cäŋ, a jɛn cäŋɛdan ɛ bi Kuoth Nhial bɛ kɔn kulɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p ɛn gɔaa ni jɛn. Ɛn bia tekɛ mal, bye bye.